Guys, kitaa niyo guys, it kamutangan hiton mga tawo nga mga parag-uma. Tapos pag-abot hit panahon, may mga tawo nga magyaman na iginuubos la it amon kakayahan. Bisan kon mga parag-uma la kami. May parag-uma, udog. Pero hunahunaa niyo, diri kamo magyayaman kon diri tikang ha amon. Tikang ha amon nga mga pobre. Kay natikang ha amon it mga epektos nga iyo iginbabaligya ha gawas. Sugad hiton mga bungto, mga syudad na mga palengke. Iyo kami iginuubos, pero diri kamo maaram nga it iyo nakukuha nga kayamanan tikang iton ha amon nga mga parag-uma. Kay kon waray kami, kon waray an mga tawo nga parag-uma nga sugad ha amon, waray kamo. Diri niyo makukuha it iyo yaman, diri niyo mapapaunlad. Sanglit, dapat magin maupay kamo, magpasalamat pa ngani kamo ha amon nga mga pobre, magpasalamat pa kamo ha amon nga mga, na may-ada mga tawo nga mga parag-uma nga nagsusupply iyo hin kuan para kumita kamo. So, an nakaproblema la kasi dida, kay an mga epektos nga tikang ha amon, ura-ura naman hin kabarato pagpapalita, pag-abot ngadto ha gawas, ginbabaligya, mga mahal na. Tama. Sanglit, mas nalulugi kami. Asya na gud iton. Mas nalulugi kami, guys. So, tama, kita nga mga parag-uma, padayon la kita. Ayaw la kita kahulop hit, ayaw la kita kahulop hit kakurian kay kinahanglan naton mag-antos, magtiyaga. So, haros ngatanan ginbubuhat ta para mabuhi kita. Labi na it aton pamilya nga masuportahan naton it ira panginahanglan. So, yana, usa ini nga basihan nga aadi kami didi ho, aadi nagkukupras kami. It amon pagkukupras, nakuan ito, nasusunog na ho, nasunog, tas it alugan, harayo. Harayo an alugan. Mapaso. Basta ngatanan, mapaso, maguol. Damo pa nga proseso sa ano mahimo nga kwarta. Pero mag-aano man kita, kay pobrehanon man la kita. So, kinahanglan naton mag-antos. Antoson ta an kakurian para hit aton pamilya nga masuportahan la naton it ira mga panginahanglan. Kay aada naton makikita ha, aada ito naton makikita hit imo isog. Isog nimo ha pag-atubang hit mga problema nga naabot ha imo. Kung nadapa ka man, matuto kang bumangon at humakbang patungo sa kabutihan na pupuntahan mo. Di ba? Sanglit, pamati kamo ngan isaulo ba? Isaulo. Isaulo niyo an mga akon ginbuhian nga mga yakan kay pag iton ngani buhaton mo, siguro pag ginbuhat nimo an ngatanan nga, basta ngatanan nga kaupayan, ngan pag-ato han mga problema, usa ka nga bayani. Kay an pag-ato han problema, usa gihapon iton nga nakakabulig ha imo. Makabulig ito hit imo baga kahinaang loob. Ngan an pagigin makuri, an pagigin pobre, apit iton ha kinabuhi. So, laban lang. Walang susuko.